Religion on e wallindira e musiɗɗo. Attends, c'est celui-là d'abord. Ɓe jaaraama. O question buy landike lan. Donc, écoutez, c'est Baouri. E ko fewndiɗen ɗoo, en wattana yila. Anniyee men on moƴƴuɗo, si en waɗii piiji goo, woɓɓe inna, "A, on yi'ii ɓee ɗoo no arde jalugol men, ou bien hiɓe arde ndaara ko honno fewndorɗen." Ɓe ndaarataa moƴƴere ko wonɗen waɗde kon, kamɓe on ɓe yiiray toujours gite goo, hara naa gite giɗo, hara ko gite gaño ɓe yiirata ko waɗten kon fow. En wattana yila e kon senngo. Parce que woten, no woodi aspect important ko duwaɗen ɗumannaade. Buy tampinaama, buy jukkinaama. Kono il faut jamaaji ɗin walla en, ene wonɓe responsable fii ɗun ɗon on, ene yo ɓe assume responsabilité mon maɓɓe on e Voilà. On nanii ɗoo ɗen Baouri no inna wonɓe responsable ɗun ɗon ɓen, ko yo ɓe assume responsabilité ji maɓɓe ɗin. Mi darna ɗon taw si feƴƴen. Donc, ko hombo o woni e référude ɗoo e mun, ko El Hadj Cellou Dalein. Ko El Hadj Cellou Dalein o woni e wiide vraiment yo assume responsabilité ji mun ɗin. Musiɓɓe an, ɗun ɗoo no hulɓinii quoi. Ɗun ɗoo no hulɓinii. C'est-à-dire ko opposant jo pullo wi'eteeɗo Baouri mo Pita, wonnooɗo UFDG, kanko woni, ko ɗum o innata, kanko woni créateur UFDG. Ko kanko woni daraade waɗa sifa ɗi déclaration ji ɗoo. Jentitee moƴƴa. Ko yo ɓe assume responsabilité ji maɓɓe ɗin. Kamɓe dariiɓe haa ndun muraadu ɗoo waɗi. Jentitee, kontitoɗen seeɗa si mi kontina yewtere an nden. Maɓɓe on e senngo jamaa on. Mi heɗike hecciti hanki. Goɗɗo no waɗanoo candidat, o yahi élection présidentielle. Ɓe lanndii mo, e yimɓe mon ɓe buy no sokaa, buy no ɗumanna. Est-ce que hiɗon ndaarde peheeji no ɓen yaltira e kaso? On ɗon jaabii ɓe, menen ɗoo, Alpha Condé no laamii, ko kamɓe, kanko o jogitii justice on, kanko jogitii fow. Ene, mi yeetike militant ɓe an ɓen, mi waawataa waɗde hay fus, mi wattaa kadi hay fus. Tuma Alpha Condé ronki accitugol ɓe woo, o accitay ɓe. Tuma o ronki woo, o accitay ɓe. Wo El Hadj Cellou Dalein, ko El Hadj Cellou Dalein woni e wiide, o fii kala o wowlaali innde nden. Wo o yeetike militant ɓe UFDG ɓen fow, wondema kanko hay fus o waɗataa. O waɗataa hay fus sinaa nde Alpha Condé acciti mo. Sinaa nde Alpha Condé décidi accitugol. Fii Alla, partage ne lan vidéo on, fii yo waawu hewtoyde Baouri. Fii Alla. Mi faala yo Baouri hendo vidéo on. Fii Alla. On yi'ii façon neɗɗo on no woni e yewtirde non. On yi'ii ko hay innde nden o wowlaali, o ɓari ndi. Donc, o waawii daragol, o fewta aduna on. Nanooɓe Pular ɓen fop, yeetooɓe wondema El Hadj Cellou Dalein inni kañum hay fus waɗataa. El Hadj Cellou Dalein Diallo hay fus o waɗataa, parce que ko ɗoo o wowli. Ko hunduko makko yalti. El Hadj Cellou ko inni ko hay fus waɗataa. Ko nde Alpha Condé décidi accitugol ɓe wo kanko kono. C'est-à-dire, Baouri, fii Alla e Annabiijo on. Fii Alla e Annabiijo on. Si tawii hawri ko faale laamu tun waɗi, si tawii ɗa immaade daroo hannde contre Pullo Fuuta, haray accir ni. Accir ni politique, accir ni ɗaɓɓere laamu. Si tawii ko laamu faalaɗaa, o politique maa ɗoo mo wonɗaa jokkude ɗoo, kallitugol Pullo Fuuta hannde ko fewndiɗen ɗoo e nder leydi Lagine, a heɓataa laamu abada. An Ba Wuuri, si tawi hawri ko o politique ma ɗo, sa laamike Lagine, mi tippitata Lagine abada. Haray mi ferike kaaƴun Lagine, mi yeytata ton hannde kadi. Min Mamma Dilo, si tawi hawri an Ba Wuuri, o politique ma mo jokkuɗaa ɗo, si tawi ko ni ɗaɓɓirta laamu, ko ni heɓirta laamu, haray min personnellement, min on, min haray hannde kadi mi yiɗa, mi yaytata Lagine aduna. Parce que min sifa oo ɗo ɗen, sifa oo ɗo ɗen ko iwtirɗo ɓaawo sifa oo ɗo, ko on ɗon, ɓen ɗon tigi woni mi yiɗa hay tawtindirde sakko men hawta. Parce que hannde ko Pullo Fuuta fewndii ɗon e nder Lagine. Pullo Fuuta ko fewndii ɗon e nder Lagine. An a alaa fus ko waɗaa sinaa kallitugol Pullo Fuuta. Kallitugol Pullo Fuuta. Mo hawtunoɗaa fow, hannde sa alaa ko wowlaa, sa alaa ko waɗaa fii wallitagol hannde Pullo Fuuta, ombu hunduko maa kon fanka. Ɗun ɗon hinaa an, hinaa goɗɗo goo. Ko kala mo alaa ko wallira Pullo Fuuta hannde, yo on tigi humbu hunduko mun kun fanka. Hannde e nder Lagine, hinaa Soso, hinaa Maninka, hinaa Berse, hinaa Koñanke. Ko foppi no anndi Fulɓe ɓen vraiment ɓe sonjaama e nder leydi Lagine ndin. Fulɓe Fuuta ɓen ɓe lannaama sonjeede e nder leydi Lagine ndin. Hara ko Ba Wuuri jibinande pita. Jibinande pita. Ko on darotoo hannde wowlira ni e tummbere jamaa fii Elhadj Sellu Dalen Jallo. Ko Alhaji Sellu Dalen Jallo addi ko woni e waɗde Lagine kon. An Ba Wuuri, a alaa mo fewta hannde e nder leydi Lagine, sinaa Alhaji Sellu Dalen wi'ugol yo asimu responsabilitéji makko ɗin, accir ni politique. Sa acciraali ni politique, a waray ɗuuɗuɗo. A raɗoto ɗuuɗuɗo e leydi Lagine. Kala iwtirɗo ɓaawo Ba Wuuri, si o firtaali, si o yaltaali e ngol laawol makko ɗo, haray hinaa o neɗɗo. Parce que hannde en alaa enen kallitindirgol. Pullo Fuuta duwaaka kallitude Pullo Fuuta hannde. Hannde hiɗen sa'eede en fop. An Ba Wuuri alaa ko waɗaa sinaa wi'ugol wondema. An Ba Wuuri alaa ko wi'aa sinaa wi'ugol wondema hiɗa jogii rendez-vous yiidugol e ministre de la Justice, Alpha Condé. A wowlataa ko honɗun yewtuɗon ton. Ko honɗun yewtoton ton, ɗun ɗon ɗen ɓay o yewtal taw, ɗun ɗon a aroyay e mun. Men faalaaka ko yewtuduɗaa e ministre de la Justice Lagine hannde. Ministre de la Justice Alpha Condé, men faalaaka, men tefaa ko honɗun yewtuɗon. Nous n'en voulons pas, nous voulons pas savoir de cela. Ba Wuuri, si tawi hawri a yaltataa e o politique ma, o politique ma salteejo ɗo, parce que ko politique salte ni. Hannde Pullo Fuuta, on n'a pas besoin de cela. Men faalaaka, men hiɗa. Si tawi hawri an Ba Wuuri ko ma pita, ko a haalo pular, ko a ɓii pullo, yaltu e o politique salte mo jokkuɗaa. Parce que hannde, hiɗa anndi, an tigi, a tawaaka e électionji ɗin. Ko Alhaji Sellu darti nguu laamu ɗo ɗen fii hettugol nguu laamu, o otage mo wonɗen e mun. Ko Alhaji Sellu dari dartagol fii no hettiren hoore men. Si tawi non an a waawataa wallitaade opposition on fii no hettiren hoore men, an a inni an ko non au troisième mandat. Hannde ɗa daraade inna yo jamaa on teddin nguu laamu ɗo ɗen. Yo jamaa on accu waɗugol vidéoji, yo jamaa on accu wowlugol. Menen wonɓe ko kene, menen wonɓe ko kene, wonɓe waɗde vidéo, men lorra e wonɓe nder ton ɓen woni. An Ba Wuuri, sa alaa fus ko wowla, ombu ko. Ombu ko. Accir ni politique, si tawi ko o politique ɗo jokkoɗa, accir ni politique. Parce que sifa ma ko jokkuɓe ma ɓen sax woni haray, ko jokkuɓe ma ɓen sax woni haray anndaa fuy. Parce que goɗɗo jowaaka jokkude sifa ma. Wowliroowo hannde e o nguu jamaanu ngu jooɗiɗen ɗo. Laamu Alpha Condé ngun, wiiɗo yo jamaa on teddin nguu laamu ɗo, yo jamaa on iwtir nguu laamu ɗo, on ɗon ɗen goɗɗo duwaaka iwtirde ɓaawo makko. An Ba Wuuri, si tawi alaa fus ko wowla, ombu ko. Fii Alla e Annabiijo on, ombu ko. Sincèrement, sincèrement, je suis dépassé. Je suis dépassé. Ko honno Ba Wuuri waawata daragol hannde, inna no jogii rendez-vous e ministre, min e ministre de la Justice men yewti, ministre du Commerce, wo kanko e ministre du Commerce ɓe yewti. Wo kanko e ministre de la Justice ɓe jogii rendez-vous. Mais an o ministre de la Justice jo dariiɗo inni, jamaa on no empoisonné, ko kasooje, ko prisonji. Hino mayde ko prisonji, no nawnude ton ɗen. Ministre de la Justice on daraaki libéri nawnuɓe fii yo ɓe yahu ɓe ñawndoo. Ministre de la Justice on o darike, O dartanike Alpha Condé fii yo daro, o jiiɓa constitution men on, o validi fow. Cour constitutionnelle men o validi sifa o hold-up ɗo, an hiɗa jooɗi, hiɗa reeni ɗum ɗon. Leydi ndin an tigi ñanden ko an dari, an tigi dari inni wondema ko a laawiiɗo, ko a doguɗo laawi, parce que hari ɓe yahaniima ko ma. Doguɗaa, suuɗiɗaa, yaltuɗaa leydi ndin. Ko an tigi Bawuri wowli ɗum ɗon, yawɗaa Sénégal, wowluɗaa ɗum. An Bawuri, an hiɗa waawi artude hannde, inna an hiɗa jogii rendez-vous e ministre de la justice, an hiɗa faalaa an yo yimɓe ɓen accu wowlugol. Mo anndi wowlataa ko tawata ni si tumbaama fillitoto, yo accu, yo accu. Mo alaa ko terrain ton, yo accu. Ko an Bawuri woni ko terrain, ko an woni défenseur jo ne. Toi Bawuri, ko an woni défenseur jo hannde Lagine on ne. Awa mi anndinte huunde wootere. Ko politique mo jokkuɗaa on. Si tawii ko ngol laawol ɗo jokkuɗaa, a heɓataa laamu aduna. Ko iwtirɓe ɓaawo maa ɓen fof, hiɓe duwa yiltitaade ɓaawo maa. Parce que an hinaa a kelɗuɗo. Hannde politicien jo darotooɗo valida le troisième mandat en Guinée, politicien jo darotooɗo valida ɗum ɗon. Fii kala onon on inni wondema, onon on duwanooka, on présentaaki ko élection ji. Bien sûr, on présentaaki ko élection ji. On inni on présentataako. Onon on hawti, onon e FNDC on. Alaaji Sellu Dalen, ko FNDC wonno. Ko FNDC on écarti ɓe, sabu ko ɓe présenti ko élection ji kon. Bien. Mais onon wontuɓe FNDC ɓen, ko manifestation ji jelu wattuɗon kadi contre le troisième mandat? Ko honɗum eɓɓuɗon haa laati? Hay fus. Hay fus on eɓɓaali haa laati. Donc ça veut dire que ko hombo woni troisième, ko hombo woni FNDC? Ko Alaaji Sellu e yimɓe mum ɓe woni FNDC. Alaaji Sellu e nder leydi Lagine ndin, kala ko ɓe tawaaka marsata. On yi'i, onon on jooɗike, on yi'iri gite mon. On yi'i ko Alaaji Sellu waɗi campagne en électoral e nder leydi Lagine. On yi'i jamaa on fof immike ɓaawo. Fewndo ko ɓe woni FNDC kadi, on yi'i jamaa on fof hari no iwtiri ɓaawo. Onon jooni, si tawii hiɗon hiɗi jamaa Lagine on, on waawayno wallitaade iwtiron ɓaawo Alaaji Sellu fii no yaltiren e o otage ɗo. Yalten e o otage ɗo. Parce que ko leydi ndin ƴetta en otage. An Bawuri, hiɗa duwanoo wallitaade Alaaji Sellu no yaltiren e o otage ɗo. Hiɗa reeni Alpha Condé no ƴetti leydi ndin en otage. Alpha Condé no ƴettude jamaa on soka ɓe fii tun hiɓe woni contre RPG. Alpha Condé no warude jamaa on, no imminde yimɓe ko wara jamaa on. Rewɓe men ɓen no violeede. Yimɓe men ɓen no bonnaneede. An Bawuri hiɗa jogii rendez-vous e ministre de la justice on. An hiɗa waawi yewtude yimɓe maa ɓen, yimɓe maa ɓen hino waawi nanande ma an hiɗa yewde yewtude e ministre de la justice on fii addugol ɓuttu Lagine ne. Awa mi anndinte huunde wootere. Troisième mandat hay nokku ɓuttintaa e nder aduna on. A nani? Si tawii an waɗɗo wonɗo e waɗde politique, mi anndaa duuɓi jelu. Si tawii an haa hannde an a anndaa troisième mandat ɓuttintaa leydi, ko teddungal e ma, leydi Lagine ɓuttataa abada en tant que troisième mandat on iwaali. An, si tawii yimɓe ɓen ko wara Lagine kon fow, yimɓe ɓen ko viola Lagine kon fow, yimɓe ɓen ko soka Lagine kon fow, ko Fulɓe Fuuta ɓen wara Lagine kon fow, ko Gineyenɓe ɓen fow wara Lagine kon fow. An Bawuri, an hiɗa waawi daraade inna yo yimɓe ɓen asimu responsabilité ji mun ɗin. A waawaali ontude hunduko maa kon innuɗaa yo Alpha Condé asimu responsabilité ji mun ɗin. Non, je te jure, je te jure, Bawuri, arrête. Bawuri, arrête. Bawuri, arrête. Cette fois-ci, o vidéo ɗo, mi waɗii mo. Je suis dépassé, mais mi alaa dépassude limite ji ɗin. Je ne dépasse pas les limites. Mais Bawuri, accu. Bawuri, accu. Bawuri, ko waɗuɗaa kon, ko wowluɗaa kon, accu. Jamaa wonɓe extérieur, wonɓe e waɗde vidéoji fii dénoncugol ko woni e feƴƴude Gine ko. Si men inni hannde men ƴetta e pinka men tewi. Men ƴetta e pinka men tewi. An Bawuri, menen hannde, menen. E Allah giɗo jooma. E Allah giɗo jooma. Emba ko metti saɗa. Emba ko metti saɗa. Ndaari ko neɗɗo jooɗotoo inna, wata wonɗo Gine, wata goɗɗo jooɗo inna hannde Gineyenjo, wondema ƴetta e pinka. Emba Bawuri, emba Bawuri a gaynaali. Emba Bawuri, tu nous as déçus. Emba taw ko hombo iwtiri ɓaawo Bawuri. Taw ko homɓe iwtiri ɓaawo Bah Oury ɓe yiltoo ɓaawo makko? Fii Alla mi tuubanii on, yiltee ɓaawo oo ɗoo. Kala jokkunooɗo Bah Oury yo yilto ɓaawo makko. Ñande Alhaji Sellu Dalen wowliri no wowlirɗaa ɗoo nii, mi wowlitataa fii Alhaji Sellu Dalen haa mi maaya. Pullo Fuuta hannde, kallitoowo Pullo Fuuta, mi wowlataa fii on ɗon. Hannde Alhaji Sellu ko tooñuno ma o, ko tooñuno ma, hiɗa du'a muññaade. Goɗɗo no takkora fello sabu muusu ɓaawo mo wondi. An Bah Oury, a takkotono ngon fello ɗon. A takkotono ngon fello ɗon sabu muusu ɓaawo ɓe wonduɗaa ɓen. Bah Oury, Bah Oury accu. Bah Oury accu. Ko ngol laawol ngol jokkuɗaa ɗoo, billaahi wallaahi taalaahi, si a yaltaali e maggol, si a yaltaali e ngol laawol ɗoo, a laamotaako, an e laamu on ɓadondirtaa aduna. Aduna on ɓadondirtaa. Parce que yewtere nde yewtuɗaa nden, je te le jure, je suis dépassé. Je suis dépassé. Ko honno waawɗaa wiide menen waɗooɓe vidéoji dénonça ko woni e feƴƴude e nder leydi Lagine ndin hannde ko fewndi ɗoo? Ko hay internet ɓe kupana, hay télévision ko ko ɓe faalaa kon feƴƴata ton. An menen wowlooɓe ɗoo ɗen fii anndingol aduna on ko woni e feƴƴude ton kon. Menen wonɓe e etaade heɓa information feƴƴina ɗum ɗon. Parce que menen goɗɗo waawataa men soodude. Menen na intérêt personnel. Hannde ko ndimu amen ngun fof no jiiɓitaa sabu mooɗon onon. Onon e yimɓe Lagine, mawɓe Lagine jooɗiiɓe. Mawɓe men ko dawla, ko diina, jooɗiiɓe, yeeyiti ndimu mun, ƴetti mbuuɗi, duwanii Alpha Condé. Fii yo jooɗo e hoore jibinande Lagine. Fii yo jooɗo o waɗa ko woni e waɗude. Fii yo waɗu, yo yimɓe men ɓen soke. Fii yo yimɓe men ɓen jattane. Yo yimɓe men ɓen ware. Onon on jooɗike, on wakkilike vraiment ndaarugol intérêt mon personnel on. Intérêt mon personnel on. Parce que ɗum ɗoo ko intérêt personnel ni. Hannde si Pullo Fuuta kalliti Pullo Fuuta e nder politique, on ko intérêt personnel o jokki. An Bah Oury hay nanɗo no yewta yewta, ino anndi ko intérêt ma jokkuɗaa. Ko jentitoɗen seeɗa ko woni e wolde ɗoo kon. Accee hakke. Woɓɓe ko non jaabori, mi alaa wolde innde on tigi. Mais enen, déjà, hiɗen winndude, hiɗen yewtude, e yewtere men nden yahay ko muutoto ko hewtoyta ton. Pour anndingol fow, c'est une responsabilité, yo sokaaɓe ɓen yo accite. Ko ɗon laamu ngun, ko fewndii ɗoo kon waawata hollude hiɓe faalaa yo nantondire, hiɓe faalaa yo ɓuttu. Haande yo ɓe waɗu goɗɗum, ou bien waɗe discours, yo ɓe yaltin sokaaɓe ɓen fow. Ko ɗon waawten ɓe jujude sur la preuve, comme quoi hiɓe faalaa yo ɓuttu. Ko fii ɗum, ɓe piiji buy on nani, mi alaa e fillitaade. Enen en waɗii ɗum comme une condition, un préalable. Yo ɓe yaltin sokaaɓe ɓen, si annden ko soobee ɓe nangi fii yo leydi ndin yaaru no duwaa yaarude non. Si ɓe waɗaali ɗum non, haray ko samakala ɓe jokki. Mais yahii hecciti hanki, ndaaroygol ɓeynguure o wara, o mayɗo, Roger Bamba. Ɗee ɗoo balɗe mi lanndike déjà un rendez-vous ministre de la Justice on pour yiidugol e makko, no woodi yewtereeji ko men duwa yewtude. Kono ɗum fow mi yetto on tun pour yo on anndu. Kono mi alaa e lugginde, en accee haa. Hay sa lugginaali. Ko hay sa lugginaali. Ko Roger Bamba fuɗɗaa wareede Lagine. Ko Roger Bamba fuɗɗaa wareede Lagine. Ko Roger Bamba tun sokanoo ton maayi. Bah Oury accu. Si tu n'as rien à dire, accu. Ferme. Fii Allah. Accu. Min haa hannde, ko nde wootere mi yi'u-maa vis-à-vis Madrid. Mi nani ɗa woola, on tumaati hari hiɗa interdisa e ƴawgol Lagine. Hiɗa anndi hari on tumaati a hootataako men. Min mi jooɗike, mi nani ko wonɗaa wowlude fii nguu laamu. Laamu Alpha Condé. On tum, haa hannde non, passeport ji ɗi wonnoɗaa wowlude fii mun ton ɗen. Yo laamu ngun wallu en no heɓiren passeport ji Europe gaa ɗe. Yimɓe ɓen no tampi. Haa hannde ɗin passeport ji heɓaaki taw. Ko ngun laamu ɗon wonɗaa defandude hannde. Ko ɗum wonɗaa iwtirde ɓaawo mun hannde. Ko ngun laamu ɗon wonɗaa yawde négocier an, wi'a wondema an a yiɗay ministre de la Justice, an a yiɗay ministre de la commerce, du commerce. Non, mais c'est extraordinaire. Mais c'est extraordinaire. Enen, min mi anndaa Ko honɗum waɗi si tawi hawri? Non, c'est extraordinaire, quoi. Il y a pas de mot, quoi. Mais comment se fait-il enen politicien ɓe men wawɓe ko ndaare, hinaa Sidiya Touré, hinaa Bah Oury, hinaa Kouyaté. Mais c'est quoi? Mais ko politicien mbo jogiɗen enen? Enen ko hombo wawɗen daragol iwtira ɓaawo mum hannde e nder Lagine? Si tawi ɓay haray ko ma politicien jo iwtira yeeso. Min mi hiyaali hay gooto sina Elhadj Cellou Dalein Diallo. Na mi wowliraali ɗo ɗen fii wondema ko fii wondema ko hono en telan ni, ko fii ko pullo. Mi yiyaali politicien jo Lagine hannde jokketeeɗo sina Elhadj Cellou Dalein Diallo. Mais je ne vois pas. Ko ndimu maɓɓe ngun fof minnu maɓɓe yeeyitino. Hannde Alhaji Cellou Dalein si tawno no wawno wano wawɗon harayno hannde Gine ko yo accide e juuɗe Alpha Condé, Alpha Condé waɗa ko faala e nder Lagine. Si tawno hara Alhaji Cellou wawno wano wawɗon, ko yo accide, parce que hannde Alhaji Cellou si no faala, o acciday en e Lagine, o yaha e leydi ndi o faala e nder aduna on, o wuura ngurndan ɗan o meeɗa wuurude. Ngurndan ɗan o meeɗa wuurde. Hara na sifa an ngurndan ɗan Bah Oury woni wuurde ɗo de. An hiɗa anndi Bah Oury, an tigi an hiɗa anndi. An e Alhaji Cellou Dalein hinaa on eɓɓondirɓe. Ba Mamadou, Ba Mamadou ƴettunooɗo muraadu ndun halfini Alhaji Cellou Dalein. Ba Mamadou ƴettunooɗo halfini Alhaji Cellou Dalein. Ba Mamadou no anndi ko fii honɗun acciri mo. Il avait parfaitement raison. O inni on vidéo ɗon ɗen, hay ɗe balɗe ɗo miɗo ndaarita mo. O inni Cellou Dalein yoni hooloreede. Ɓe ƴetti muraadu ndun ɓe halfini mo. Il avait raison. Il n'a pas trahi. Ba Mamadou n'a pas trahi. Donc, min, sincèrement, je suis dépassé. Je suis dépassé. Ko mi faala non, ko an Bah Oury, ko ya accu. Ko ya accu. Parce que ɗa anndi, menen hannde hinaa an tun. Ñannden ko ɗo oya yewno, honno en talani, o, Ba Ousmane, on kadi ko mo pita. Moutar Diallo, on kadi ko mo pita. C'est-à-dire, c'est hallucinant. Onon min mi anndaa hannde ko aduna on fewndi ɗo hannde. Onon goɗɗo waawataa non wiide yon démissionu, yon yilto ɓaawo Alpha Condé. Goɗɗo waawataa non wiide ɗum. Hannde ko onon woni e iwtirde ɓaawo Alpha Condé, jooɗo ndaara ko yimɓe mon wona wareede, ko leydi mon ndin ƴetta en otage, hiɗon heɓude intérêt mon, hiɗon fanki. Mais luttataa, luttataa, luttataa. C'est ce que vous devez savoir. Hannde onon hiɗon faamini Alpha Condé ko Allah. Alpha Condé n'est pas Dieu. Alpha Condé yaha e jooni. Si Alpha Condé iwi ɗo, waɗon honno? Qu'est-ce que vous allez faire, vous? Onon si Alpha Condé iwi ɗon, qu'est-ce que vous allez faire? Ko honno waawoton ƴettirde aduna mon o yowon e mawɗo mo 80, mi anndaa 5 ans, mi anndaa 2 ans. Je ne sais même pas. Mais c'est même pas la peine. Onon o mawɗo ɗo ɗen, onon. Hay si ko baaben mo joginoo ɗii duuɓi ɗo ɗen, onon ɗum ɗon tun yonaali référence. Wondema hannde kadi ko onon duwa wallitaade. Hinaa kamɓe duwa on wallude. Hannde Alpha Condé na onon duwa wallude Alpha Condé. Alpha Condé onon hannde no waawi on wallude. Hannde Lagine ko honɗum Alpha Condé waawi walde Lagine? Honɗum Alpha Condé waawi walde Lagine hannde? Iwtirnooɓe ɓaawo Alpha Condé fof hannde walli mo haa o jooɗi o imposi ɗo fii o troisième mandat makko ɗo. Hannde ɓe fof yiɓe ninsi. Iwtirnooɓe ɓaawo makko fof walli mo haa ɗum ɗo laati fof no ninsi. Hannde kadi jooni ko yo wonnooɓe contre ɓen ko yo ar kadi sifa wano Bah Oury e wonnooɓe contre ɓen fof. Sifa o iwɗo to mi anndaa ko Ousmane Kaba, mi anndaa ko hombo. Jooni ko ɓen ɗon fof woni e jooni etaade kadi no heɓira kadi place fii no ƴettira poste ji, portefeuille ji ko nder gouvernement makko keso. Mais c'est hallucinant quoi. Mais c'est hallucinant. Si tawii hiɗon faalaa laamu, anndee huunde wootere. Ko feƴƴunoo ɓaawo ɗoo kon fof feƴƴitataa Lagine hannde kadi, c'est fini. Troisième mandat yejjitee, ɗum waɗataa Lagine. Troisième mandat waɗat, ɓe imposike, ɓe addi l'armée, ɓe ɗum waɗi. Mais ça ne marchera pas. Yimɓe walluɓe mo ɓen tigi, kamɓe tigi ɓe regretti. Yimɓe walluɓe mo ɓen tigi ɓe regretti. Mais c'est même pas la peine. Ko e leydi honndi wonɗen enen? Ça, c'est dans quel pays? Ko leydi honndi hiwɗaa sifa ko ko Alpha Condé ɗo waɗi? Ƴettugol mbuuɗi, yoɓa armée on, yoɓa force de l'ordre on, fii yo ɓe impose mo. Ko leydi hondu yiiɗaa ko wondema ɗum ɗon ko marsata? Marsata. Ça ne marchera pas. Parce que population on jeyi leydi ndin, c'est le peuple qui décide. C'est le peuple qui décidera. O force de l'ordre soodaaɓe. Ko haa population on révolta. Si population on révolti, haray lanni. Ñandeere goole, ça va péter. Ça va péter parce que le peuple va révolter. Parce que jamaa on alaa ko ñaama. Jamaa on alaa ko golla. Yo baa wuuri. Jamaa Lagine on alaa hay ndiyan yareteeɗan, yo baa wuuri. Yaw yewtida e ministre de la justice on, marana hoore ma an e ɓeynguure ma nden. Nous, on n'a rien à foutre avec ce que tu dis, ce que tu parles avec le ministre de la justice. On n'a rien à foutre avec ça. Si tawi hiɗa waawi wallude, ndaaru no wallira ɓeynguure ma nden. Ɓeynguure Lagine nden, le peuple de Guinée n'a pas besoin de ton aide. Ɓeynguure ma nden, wallu ɓeynguure ma nden. Peuple de Guinée, on n'a pas besoin de toi. Sincèrement, tu as déçu le monde. Sincèrement, tu as déçu le monde. Menen wonɓe waɗde vidéo ji ɗi, yo men accu, menen ɓe, yo ɓe poursuive men. Yo ɓe poursuive men. Menen ko ɗum ɗo men heddori. Ko ɗum ɗo men heddori. Menen ko ɗum ɗo men heddori. Joonagol dénonça, wowla ko woni e amen kon. Menen men jooɗike ɗo, men yi'i ko mawɓe amen ɓen wona wareede, wona beppine, wona piyeede. Ko nder hay ko jaami'u ɓe yaha ɓe piya mawɓe amen ɓen. Ɓe yaha ɓe naata ɓe viola banndiraaɓe amen ɓen, neeniraaɓe amen ɓen, miñiraaɓe amen ɓen. Menen men yi'i ɗum. Ɓe yaha ɓe fella boobooɓe amen ɓen. Menen men yi'i ɗum. Ɓe nanga yimɓe amen, cadre ɓe amen, ɓe anndanɗaa hoore ma ni fus waɗa. Ɓe yaha ɓe soka ɓe hara fus ɓe waɗa. Menen men yi'i ɗum. An si tawi hiɗa waawi wiide menen wata men jooɗo men dénonça ɗum ɗon. No accir politique ma on. An hiɗa sikkude menen hannde meɗen huli sokeede. Emba ba wuuri an on a gaynaali. An hiɗa sikkude hannde menen meɗen huli mayde. Menen hannde sabu goɗɗo ko hulɓinta men fii yo men fanku wata men soke. An ɗa sikkude ɗum no hulɓina men. Menen meɗen waawi hulde hannde goɗɗo ko hulɓinta men fii meɗen wowli, meɗen waɗde ko men wona waɗeede kon fow. Menen hannde hay si ko yeeso cour, yeeso CPI on, men inna men ƴetta e pinka men tewi. Kere fof reena ko woni e feƴƴude kon. Awa ba wuuri accu. Ba wuuri accu. C'est pas comme ça. Hinaa ni politique waɗirte. Men ɗaɓɓaa hannde pullo Fuuta jooɗotooɗo e jiiɓugol hakkundeeji yimɓe amen. Men yiɗaa ɗum. Hay soosooɓe ɓen no darii no yurmeede hannde pullo Fuuta e nder leydi Lagine. Hannde no woodi maninkaaɓe yurmaaɓe fulɓe ɓen e nder leydi Lagine. Hara ko an ba wuuri jooɗotoo ɗo ɗen e ɓarindagol Alaaji Sellu Dalen. Mais vraiment ɗum ɗo no hersini. Ɗum ɗo hersini. Sincèrement, ɗum ɗo no hersini quoi. Ko ba wuuri darotoo ɓarindoo Alaaji Sellu Dalen. Non, c'est hallucinant quoi. Deuxième audio on, mi feƴƴina on ɗon, jentito ɗon, mi arrêta quoi. Parce que vraiment. Fii ɗon on e wallindiray musiɓɓe. Parce que on yi'ii yimɓe men goo, Guinéen ɓe, no ko yaasi. Ɓe ƴetta réseaux sociaux ji. So nanii haalaaji ko ɓe yewtata kon, ɓe sikkay ko ɗum ɗon okkata porgal, okkata cuucal jamaa on, alors que hiɓe fallude en, hiɓe fallude jamaa on. Woɓɓe inna ɗaɓɓe pinka, waɗee nii, wattitiree nii e ɗii réseaux sociaux ji. Réseaux sociaux ji ɗin fow no heɗaa, no jentaa. Naa gouvernement guinéen tun woni e jentaade. Gouvernement aduna on fow e ɗoo senngo no jentaade. Woɓɓe no wowla haalaaji ko haanaa yewteede. Ha? Ɗun ɗon na tampinay tun. Ɓeya kadi huutora ɗun inna, a, ɓayti ɓee ɗoo no eɓɓi ɗun ɗoo fermer frontière ji. Hannde, depuis pratiquement lebbi tati, côté Sierra Leone, côté Guinée-Bissau, côté Sénégal no soki. Ñaameteeji ko yimɓe ɓen remaynoo ɗun fow no bonde. Ko yimɓe waawaynoo hoccitaade e waawataa hoccitaade. Donc, pauvreté on no ɓurtude tiiɗude e nder jamaa on. Donc, en waajoto yimɓe men ɓen, yo ɓe jogo hunduko maɓɓe kon. Si ɓe Bawuri, Bawuri, maru waajuuji maa ɗi nan. Bawuri, maru waajuuji maa ɗi nan. Menen men yi'i frontière ji ɗi no ferma ado élection ji ɗi. Ado élection, fewndo campagne électorale, frontière ji ɗin fermanooma. Bawuri, maru. Maru waajuuji maa ɗin. Menen men yi'i, menen men yi'i ko nder leydi, ko wonɗo opposant waɗugol campagne e nder leydi Lagine, ko région Haute Guinée, ɓe salii o naata. Menen men yi'i Alhaji Sellu Dalen ko interdit. Bawuri, men nanaali ɗa yalta ɗa wowla. Bawuri, Men yi'ii ko yimɓe wara Lagine. Men nanaali ɗa yalta ɗa wowla ɗa inna Alpha Condé yo asimu responsabilité ji mun ɗin. Ko woni e warde ɓe yimɓe ɗo kon ko naati ɗo ko yalti ɗo. Hannde, menen wonɓe e dénoncude ɗum. Si tawii an a suusataa, mais wonu ko wonɗaa ɗon. Menen meɗen suusi wiigol men tewi, men ƴettay pinka. Menen meɗen suusi ɗum ɗon. Yo ɓe naɓu men haa ko ɓe naɓi men wo. Yo ɓe waru men, yo ɓe soku men. Menen meɗen suusi wiigol ɗum ɗon. Sabu ko men woni e yiide yimɓe amen no waree kon. Menen ɗum ɗon ɗenƴinaa men. Si tawii an ɗum ɗenƴin ma, ɗum ko haaju ma non. Emba ɗum no metti. Moodi en, o jamaa iwtirɓe ɓaawo Ba Wuuri, min mi jeejii ɓe, o neɗɗo ɗo, yo ɓe tertu mo. Parce que hay nanɗaa haala ko woni e wowlude kon, no woni e wowlirde non. Hiɗa reeni oo ɗoo ɗen hinaa nafoowo hoore makko sakko o nafa leydi Lagine. Min oo ɗoo so laamike Lagine, haray hannde kadi mi itti, mi yiltitotaako ton abada. Abada mi yiltitotaako e nder leydi Lagine. Sifa oo ɗoo si laamike Lagine. Parce que hannde, parce que ko fii honɗum, si tawno ngun hara ko maninkaajo nun malla soosoojo nun sa, mi innayno y a pas de problème. Mais hannde, ethnie peul on, ko waɗaa ɗon hannde e nder Lagine. Haaloowo pular, ala daroo, wona ɗoo ɗen minnuma, ɗoo ɗen, wona contre minnuma. Alhaji Cellou Dalein Diallo hannde, c'est-à-dire hiɗa waawno wonde contre. Mais hara on taali hunduko ma wolɗa, marana hoore ma. Hannde Ba Wuuri ɗum ɗoo no hersin ma. Ɗum ɗoo no hersin ma, darogol wowlira nii ɗen quoi. Hara no ɓari ndo quoi, no wowla façon. Min ko hay fulɓe wawɓe nii ɓe, mi yiɗaa affaire maɓɓe. Mi alaa affaire maɓɓe. Pullo ɓarindotooɗo wowlira nii. Mais c'est même pas la peine. C'est honteux. C'est honteux. Anndugol ko wona ɗen waɗeede hannde e nder leydi Lagine. Ba Wuuri daroo waɗa sifa ɗi déclaration ji ɗoo. Mais c'est pas possible. Alhaji Cellou Dalein, vraiment bravo quoi. Bravo. Hakkunden e Allah, miɗo weltani e Alhaji Cellou Dalein, parce que ko politique, ɓe inna e politique ko salte, politique ko janfa, politique ko nii e nii. Politique Alhaji Cellou Dalein on min yo welala. Moi, ça me va. Ko ɗum waɗi si tawi hawri miɗo yutiri ɓaawo mum. Parce que politique mo jokkuɗon on, politique mon on, min hino welalan. Moi, personnellement, ça me va. Parce que miɗo anndi ko neɗɗo wonduɗo e ko neɗɗanke. Onon hiɗon hiɗi neɗɗanke, ko on neɗɗo, parce que onon hiɗon hiɗi, onon on faalanaaka Lagine ko boni. Ko ɗum waɗi haa hannde on ƴettaali finkaari jonnuɗon goɗɗo. Parce que vous aimez ce pays. Alhaji Cellou Dalein no hiɗi Lagine. Alhaji Cellou Dalein doit halfineede Lagine. Ko Alhaji Cellou Dalein doit walliteede. Ko Alhaji Cellou Dalein doit yo, mi naami gawloojo. Ko goonga mi woni e wowlude. Hannde aduna on ko fewndii ɗon, ko sifa Ba Wuuri en tun heddii. Ko ɗon aduna on fewndii. Yimɓe intérêt personnel. Intérêt personnel. Hannde Alhaji Cellou Dalein si no faala, ɓe yeeyitayno hay Lagine. Ɓe yeeyitayno hay Lagine. Ko kamɓe woni jaɓaali yeeyitude Lagine. Kono ɓay yimɓe ɓen kañum miijitotaako, yimɓe ɓen alaa faamu, yimɓe buy no woodi ɓe. Hay du, non, Alhaji Cellou, non, o alaa plan B, o waɗaali nii e nii, mo tawno sowde pinka, mo tawno waɗde nii e nii. Non, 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 non. Ko peuple on goonga ko ɓe wi, ko peuple on lamminta. Ko peuple on kadi darotoo kadi, révolta kadi si tawii ko wii kon waɗaali. Ko peuple on. Ñande Lagine fof immi dari wo Alpha Condé dogay. Ñande Lagine faalaa wo, Sooso, Maninka, Fule, fof si immike darike, Alpha Condé dogay. O dogay. Soulèvement national. Billahi wallahi taala Alpha Condé il va courir. O dogay. Ko honɗum non waɗi non jooni hari hewde? Ko parce que haa jooni no heddii seeɗa taw. Mais sonja ko woni e waɗde e nder leydi ndin ko yonay fow. Ko ɓeynata sumu suudu yonde e ñemete kon, mais yonay. Ko marɗi leeɓi ɗin non ɓurata tampude kadi. Mais c'est ça. Parce que ko non woniri. Mais si tawi hawri jooɗagol ɗo ɗen wowla sifa ɗi déclaration ji ɗo ɗen, hombo iwtirta ɓaawo sifa ɓee ɗo? Iwtirɗo ɓaawo Ba Wuuri wo ko goɗɗo mo miijitotaako, mo anndaa hay fus. Sinaa ɗum goɗɗo iwtirta ɓaawo o. C'est pas possible. Hannde enen pullo hanno o fanka. Hanno o fanka. Si tawi hawri ko mone Alhaji Cellou wonɗa, billahi wallahi talahi, billahi wallahi tala, a yahay acca Alhaji Cellou. Parce que a añii mo jamaa on hiɗi. O iwi FNDC ko wonno ɗon ton ɗen, hay fus on ɓokkaali, hay fus marsaali. Alhaji Cellou yalto FNDC, y a rien. Rien du tout, absolument. Hay fus marsitaali. Alhaji Cellou Dalein ko yaltuno FNDC, c'est fini. Lagine ɗo ɗen, si ɓe jonni ɗo ɗen, si ɓe autorisé ɗen manifestation gooto, Alpha Condé dogay. Si Alhaji Sellu yalti, ɓe autorisanaama manifestation gooto. Hakkunde e Allah, Alpha Condé dogay. Mais ko hombo woni e jooɗagol ɗo ɗen e kallitugol yimɓe? Na onon. Haɗi immoɗon wallitoɗon Alhaji Sellu. An e Sidiya Touré e Sekou e Kouyaté. Haɗi immoɗon wallitoɗon Alhaji Sellu, yalten e o otage ɗo, e o merde mo wonɗen ɗo. Si tawno ɗon yurmetano Lagine, ko ɗum waɗayno ɗon. Mais vous pensez qu'à votre intérêt. Vous pensez qu'à votre intérêt. Hein? Sina ɗum hannde, l'intérêt du peuple, c'est quoi? C'est l'alternance. Et le peuple a voté. Peuple on voti. Ko Sellu Dalen votana. Et c'est sécurisé. Du moment que c'est sécurisé, ko ɗon non duwano ɗon jogagol, wallito Alhaji Sellu Dalen, fii yo o victoire ɗo ɗen heddo. Parce que vraiment la victoire a été sécurisée. Le vote a été sécurisé. Donc c'est là que maintenant, vous, en tant qu'opposants, en tant que vraiment des gens qui aiment leur pays, en tant que vraiment l'alternance, pour l'alternance, il fallait se sacrifier et rejoindre Alhaji Sellu Dalen. Pour l'alternance dans notre pays. Mais hara na jooɗagol ɗo ɗen e wowlirgol ni. Les gens qui ont nandi yawɓe élection, mais yo asimu responsabilité ji mun ɗin, nandi ko ni ƴetta ɗum. Ko onon duwa accugol, wowlugol e nder ndi leydi. Si ɗawno sa hara non hiɗon annduno ko faala ɗon, on yaltayno leydi Lagine yahon. Parce que onon, on nafata hoore mon, na sakko nafon leydi Lagine. Non, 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 c'est même pas la peine, quoi. Vraiment, on accane lan hakke, je ne voulais pas être long. Mais quand j'écoute, quand j'entends vraiment des politiciens pareils, quand j'entends vraiment des politiciens pareils, surtout hannde haalooɓe pular, je ne peux pas me retenir. Mi waawata, mi waawata woni. Je ne peux pas. Ko ndaari ko o woni e wiide, haalooɓe dénonça ɓen, menen wonɓe e wolde dénonça, ko menen woni e addude problème ko nder terrain ton ko ni e ni. Menen men dénonçay, en tant que ino waɗeede men dénonçay. Men wowlay, si tawii kadi hawrii, si tawii kadi hawrii, hiɗa sikkude, menen haalaaji mon ɗin no waawi men hulɓinde, ko sama kala non. Menen hannde kaso hulɓintaa men. Si ɓe faalaa ɓe ar ɓe nannga men ɗo ɓe soka men. Mais c'est quoi ça? Maa si ɓe faalaa ɓe ar ɓe wara men awa. Menen men hulaa ɗum. Menen men yi'i ko ɓuri ɗum ko goɗɗo warete hannde kadi. Ko woni e feƴƴude Lagine kon fof mi anndi onon na haaju mon non ko intérêt mon tun jokkuɗon.